Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмархайды райдиан. Дӕс азы размӕ йӕ тыхы бацыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд. Кърозы хъӕуы ботаникон цӕхӕрадон саразыны фарстытӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Никитинаг ботаникон цӕхӕрадоны делегаци. Равдыстой стыр физикон ӕмӕ моралон цӕттӕдзинад клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ схӕцдзысты Джермухы хохмӕ. Дӕс азы размӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕвӕрд ӕрцыд ӕмархайды бындур. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырд сси стратегион нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм документ. Йӕ фӕлгӕтты нӕ паддзахӕдты хсӕн фидардӕр кӕнынц ӕрмӕст ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ нӕ, фӕлӕ ма бадзырд иумиагӕй у нӕ бӕстӕйы размӕцыды ӕмӕ ӕдасдзинады гарант дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Дӕс азы размӕ йӕ тыхы бацыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырд. 2015 азы бафысгӕ бадзырд ахсджиаг этап ссис Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн дыууӕварсон ахастытӕ размӕ кӕнынӕн. Бадзырд бафыссыны церемони уагъд ӕрцыд Кремлы. Историон документыл сӕ къухтӕ бафыстой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕды президент Тыбылты Леонид. Наши переговоры с президентом Республики Южная Осетия Леонидом Харитоновичем Тибиловым прошли в традиционно открытой, конструктивной атмосфере. Мы обсудили практически все вопросы стратегического взаимодействия наших стран. Удалось заложить прочные основы сотрудничества, сформировать двусторонние отношения практически по всем направлениям. Очень серьезный договор. Этот договор выводит Россию и Южную Осетию на новый уровень взаимоотношений, и это практически в жизни тоже мы видим. Базовый документ, основополагающий документ, который нам позволяет вести дальше данную работу по данной направленности. И здесь Россия на себя по данному договору также приняла соответствующим образом обязательства, над которыми мы видим, Россия работает. И югоосетинские вопросы Россия всегда вводит на очень высокий уровень. Договор отвечает общенациональным интересам наших обоих государств. Бадзырд сси стратегион ӕмкуысткӕнынады дарддӕргӕнӕг, кӕцы бафидаргонд ӕрцыд 2008 азы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, уый фӕстӕ. Бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууӕ бӕстӕйы сӕхимӕ райстой хӕс координацион ӕддагон политикӕ уадзыны, ӕдасдзинадӕн иумиаг тыгъдад аразыны, афтӕ ма закъӕттӕ дӕр кӕрӕдзимӕ ӕрбаввахс кӕныны фӕдыл дӕр. Договор о союзничестве интеграции, он фактически вывел наши отношения с Россией на качественно другую платформу, на интеграционную платформу. Фактически цель договора, тот смысл, который как бы заключался в принципе во всех его пунктах и статьях, он состоит в том, что Южная Осетия как бы планомерно она входила в одно пространство с Российской Федерацией. Пространство, которое касается обороны, безопасности, социально-экономического развития и, конечно же, в гуманитарной сфере. И за прошедшие 10 лет мы видим, что в принципе все основные задачи, которые ставились в результате как бы подготовки подобного рода масштабного документа, они в принципе в основном выполняются. Документты фӕлгӕтты цадӕггай интеграцигонд цӕуынц хицӕн ведомствотӕ, уыдон нымӕцы тыхон структурӕтӕ, таможня ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад дӕр. Ныры рӕстӕджы бадзырд дарддӕр дӕр архайы ӕмӕ бӕлвырд кӕны дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕнгом ӕмархайды бындуртӕ. Что несмотря на очень сложную, неоднозначную ситуацию и те процессы, которые все эти годы разворачивались в регионе Южного Кавказа, благодаря этому договору в Южной Осетии до сих пор царит мир, безопасность. Работа проводилась и проводится по линии правоохранительных органов. Как мы все знаем, был создан информационный координационный центр между Министерством внутренних дел двух стран. Также унификация по линии законодательств, начиная от как бы вопросов, касающихся, собственно, обороны безопасности, силовых структур и в том числе в социально-экономической сфере, также в области таможенного сотрудничества. Хуссар Ирыстонӕн ацы документ ссис ӕдасдзинады, экономикон ӕххуысы ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ ӕмцӕдисы суверенитет фидардӕр кӕныны гарант. Бадзырд бафыссыны бон ӕрмӕст къӕлиндары бон нӕ, фӕлӕ ма стратегион равзӕрсты ӕмӕ дыууӕ хӕларадон бӕстӕты адӕмы ӕрбангом кӕныны нысанӕн хӕдбардзинады курс бафидар кӕныны бон дӕр. Бязырты Стелла Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Юнусбек Евкуровӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы: Ды ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕныс паддзахадон куыст ӕмӕ дӕхи равдыстай бӕрнон ӕмӕ принципиалон адӕймагӕй. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕгӕрон тых ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы экономикон фадӕттӕ рафӕлгъауын. Сӕйраджыдӕр уый нысанӕн Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум. Ныридӕгӕн куыст цӕуы хъӕздыг программӕ бацӕттӕ кӕныныл. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ форум ауадзыны хъуыддаг хъуамӕ суа ирд цау нӕ республикӕйы царды. Ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Цхинвалы байгом уыдзӕн мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы фӕстӕ. Йӕ фӕзуаты ӕрӕмбырд уыдзысты эксперттӕ, политиктӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕ дӕсгай бӕстӕтӕй. Форумы нысан у экономикӕйы сӕйраг фадӕттӕ ӕмӕ перспективӕты фӕдыл ӕрдзурын. Ныры рӕстӕджы форуммӕ бацӕттӕгӕнӕн куыст ис йӕ тӕмӕны. Форум серьезон фӕзуат суыдзӕн ӕхсӕнадӕмон бадзырдтӕ бафыссынӕн ӕмӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Южная Осетия имеет очень большой инвестиционный потенциал. А не все инвесторы знают, как у нас хорошо, хорошая налоговая система, и климат хороший, и очень много проектов, которые уже работают. Это и сады, это и многие другие предприятия, и вот эти вещи мы на инвестиционном форуме, если покажем потенциальным инвесторам, таких инвесторов становится больше. Когда видят такие вещи, которые уже реализуются. Инвестор приходит туда, где спокойно и понятно. Вот в последнее время, последние годы, я вот хочу проследить вот связь. Вот все, кто приходили, они же все работают, никто их не трогает. Бететы Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны фыццӕгӕм экономикон форум цымыдисон суыдзӕн туристтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ хъуыддагон программӕйы ӕмрӕнхъ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзысты культурон ӕмӕ туристон программӕтӕ дӕр. Организаторты зӕрды ис ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй форумы бахъуыды кӕной ӕрмӕст цифрӕтӕ ӕмӕ контракттӕй нӕ, фӕлӕ ма ирд тӕлмӕнтӕй дӕр. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ экономикӕ ӕмӕ туризмы фадгуытӕ баиу кӕнын гӕнӕн ис ӕмӕ суа фыццӕгӕм экономикон форумы ӕмӕ фӕстӕдӕр та ӕппӕт республикӕйы визитон карточкӕ. И таким образом во всех, не только туризм, турист, когда приходит, он за собой тянет и сельское хозяйство, и обслуживание, и дорожная инфраструктура, вот эти самые придорожные кафе, гостиницы, рестораны, это все вкупе. На форум приедут, они посмотрят и чистый город, и ухоженные улицы, и благожелательность инвестиционная. Вот показать им заводы, вот этот завод работает столько лет, столько лет. Никто их не трогает, они работают, и люди получают свою зарплату. Это пример, который завораживает. Экономикон форум равдисдзӕн хъуыддагон цаутӕ туристты бацымыдис кӕнынӕн дӕр куыд ахъаз кӕнынц, уый. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ бӕстӕйы рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу Кърозы ботаникон цӕхӕрадон саразын. Уый нысанӕн та нӕ республикӕмӕ радон хатт кусӕгон балцы ӕрцыд Никитинаг ботаникон цӕхӕрадоны делегаци. Уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ бынаты ӕрдзырдтой куыстыты фыццаг этап бакӕныныл. Симӕвднӕйсӕн къорддӕр. Уӕрӕсейы зонӕдты академийы национ зонӕдты центры Никитинаг ботаникон цӕхӕрадоны делегаци йӕ директор Уӕрӕсейы зонӕдты академийы академик Юрий Плугатары сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Делегацийы ӕрцыды сӕйраг нысан у хӕххон хъӕу Къозы ботаникон цӕхӕрадон саразын. Фембӕлды хайад райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиян дӕр. Ацыдысты Кърозмӕ ӕмӕ уым ӕрдзырдтой ботаникон цӕхӕрадоны бынат асыгъдӕг кӕныныл фыццаг рады дӕр цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдоныл. Территорийыл ныр дӕр кусынц студенттӕ-биологты иу къорд. Уӕрӕсейы раззагондӕр геоботаниктӕй сӕ иу биологон зонӕдты доктор Николай Ермаковы сӕргълӕудӕй. Уый басгӕрстытӕ уадзы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттимӕ, кӕцытӕ фӕстӕдӕр диссертацитӕ фысдзысты национ зонӕдты центры бындурыл. Ам практикон куыст ис йӕ тӕмӕны. Прежде всего, я благодарен за то, что нашли время и приехали в наш университет. Это ваш очередной визит к нам. И меня это радует, потому что плотный график, и при этом нашли время, чтобы постоянно показывать и нам, и нашим друзьям, что наше партнерство, оно максимально эффективное. Мы знаем, какую вы проводите огромную работу в стенах Никийского ботанического сада, в стенах вашего научного центра. Когда я был у вас с визитом, я видел, какие у вас возможности, я видел, что ваши лаборатории работают на госзаказ. Это серьезно, и я бы хотел еще раз повторить и сделать все возможное, чтобы наши молодые биологи имели возможность в стенах вашей организации заниматься наукой. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Никитинаг ботаникон цӕхӕрадоны хсӕн ацы аз марты мӕйы Цхинвалы бафыст кӕй ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Мы хотим разбить ботанический сад в селе Некроз. Мы сегодня туда поедем. Еще раз на месте определим, как нам это все лучше сделать. Здесь я хочу обратиться еще раз к руководству республики со словами благодарности, потому что именно сегодня, как раз в этот день, нам выделили деньги на то, чтобы мы огородили наш земельный участок, а далее уже потихонечку начнем работать в этом направлении. Бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты ӕмгуысткӕнынады ахсджиаг фӕдыздӕхӕн у Кърозы хъӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн цы зӕххы фадыг ис, уым ботаникон цӕхӕрадон саразын ӕмӕ флорӕйы музей байгом кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты кусджытӕн ӕмӕ рауагъдонтӕн фадат уыдзӕн сӕ зонадон куыстытӕ национ зонадон центры базӕйы бындурыл бахъахъхъӕнынӕн, кӕцы фӕстаг 10 азы ссис ацы фӕдыздӕхӕны иууыл егъаудӕр ӕмӕ размӕдзыддӕр зонадон центртӕй сӕ иу. Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Равдыстой стыр физикон ӕмӕ моралон цӕттӕдзинад. Клуб «Аполлон» ӕвзонг уӕнгтӕн бантыст Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Джермухы хохы цъупмӕ схизын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы цаумӕ уыдон сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Сӕ фарсмӕ балӕууыдысты фӕлтӕрд альпинисттӕ дӕр ӕмӕ фӕсивӕдӕн ӕнцондӕр уыд ахӕм вазыгджын фӕндагыл ацӕуынӕн. Ӕвзонг фӕлтӕр райгондӕй баззад балцӕй ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй. Клуб «Аполлон»-ы 32 уӕнджы схызтысты Хуссар Ирыстоны Тлийы комы уӕвӕг Джермухы хохы цъупмӕ. Къордӕн сӕ фылдӕр уыдысты студенттӕ ӕмӕ фӕсивӕд, се хсӕн уыд цалдӕр скъоладзау дӕр. Уыдон сты «Аполлон»-ы уӕнгты ног фӕлтӕр. Хохы цъупмӕ чи схызт, уыдонӕй иуыл кӕстӕрыл цӕуы ӕрмӕстдӕр 11 азы. Ацы схызт у йӕ фыццаг фӕлтӕрддзинад. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕртыккӕгӕм курсы студенткӕ Цоциты Милена клубы уӕнг кӕд ныр цыппӕрӕм аз у, уӕддӕр хохы цъупмӕ схизын у фыццаг серьезон фӕлтӕрддзинад. Фӕлӕ Миленӕн йӕ зӕрдӕ нӕй ууыл ӕрлӕууын. Для меня это была моя первая вершина, и из-за этого этот поход стал очень особенным. Вот, атмосфера была очень теплая, как и всегда. Да, я планирую еще идти в походы, потому что я очень люблю это место, люблю этих людей. Хохы цъупмӕ схизынмӕ клубы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой уалдзӕджы. Уыдон иу ацыдысты иубонон балцы ӕмӕ цадӕггай сӕ маршрут кодтой зындӕр. Ӕрмӕстдӕр ахӕм цӕттӕдзинады фӕрцы уыдонӕн сӕ бон ссис денджызы ӕмвӕзадӕй 3000 километры фылдӕр уӕлдӕр чи у, уыцы хохы цъупмӕ схизын. Гӕбӕраты Диана у журналистикӕйы факультеты студенткӕ. Уымӕн ныр йӕ бон ссис хохы цъупмӕ ӕнцонтӕй дӕр ссӕуын. Фӕлӕ йӕ фыццаг схызт ӕрымысгӕйӕ уый радзырдта, зӕгъгӕ йын уӕд ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ Аполлоны уӕнгтӕ алы хатт дӕр балӕууынц кӕрӕдзи фарсмӕ. Это был мой второй поход, именно из многодневных, куда мы шли на вершину. Мне очень понравилось, потому что это незабываемые впечатления, особенно коллектив. Он делает весь поход прекрасным и насыщенным. Я очень благодарна Олесе Филипповне и всему нашему старшему составу, потому что он создает эти прекрасные походы, которые мы запоминаем на всю жизнь, скажем так, и я им очень благодарна за это. Клубы уӕнгтимӕ иумӕ маршрутыл ацыдысты фӕлтӕрд альпинисттӕ ӕмӕ се мгӕрттӕ Хуссар Ирыстоны альпинизмы федерацийы клубӕй дӕр. Уыдон сӕхимӕ райстой раздзогы хӕстӕ. Ахӕм фӕндагыл ацӕуынӕн бар лӕвӕрд ӕрцӕуы ӕрмӕстдӕр развӕлгъау бацӕттӕдзинад чи рацыд ӕмӕ куыд физикон, афтӕ моралон ӕгъдауӕй дӕр йӕ цӕттӕдзинад чи бабӕлвырд кодта, ахӕмтӕн. Джермухы хохы цъупмӕ ссӕуыны маршрут вазыгджыныл нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ хайадисджытӕй домы лӕмбынӕг уӕвын ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад. Аполлон йӕхӕдӕг та у арты фарсмӕ зарджытӕ, райсоммӕ ныхас кӕнын ӕмӕ цӕрӕнбонтӕм ӕнӕферохгӕнгӕ мысинӕгтӕм. Чертхъоты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд актер Хафтер Бёрнсоны стыр ӕнтыст. Уый ссис дунейы рекордсмен лӕугӕ уӕзтӕ исынӕй. Ацы нысаниуӕгджын цаумӕ сӕ хъус дардтой нӕ бӕстӕйы спортуарзджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныфс бавӕрӕн ис, актеры рекорд кӕй бацымыдис кӕндзӕн нӕ республикӕйы фӕсивӕды дӕр спорты ацы хуызӕй архайынӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Сериал «Игра престолов» зындгонд актер Хафтер Бёрнсон спорты сӕвӕрдта ног рекорд ӕмӕ официалонӕй ссис лӕугӕйӕ уӕзтӕ исынӕй, ома становая тяга кӕй хонынц, уымӕй дунеон рекордсмен. Уый йӕ тых равдыста 26 июлы Германийы уагъдцӕуӕг турниры ацы цымыдисон цаумӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дардтой ӕппӕт дунейы, уый нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Пауэрлифтинг уарзджытӕ комкоммӕ эфиры сӕ хъус дардтой Бёрнсоны архайдмӕ. Я сам за этим следил. Трансляция проходила поздно ночью, она была платной. И, в принципе, это было ожидаемо, но впоследствии просматривал интервью его главного тренера, и они были нацелены еще на больший вес. Просто они как бы тренировались в одних условиях, это уже такие профессиональные нюансы. И по заявлению самого Хафтера, в ближайшее время на турнире в сентябре он планирует побить свой рекорд. Бёрнсон ссис классикон хуызы лӕугӕйӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы ӕмӕ ронимӕ сӕрмагонд уӕзтӕ исӕн бӕндӕнӕй пайда кӕнгӕйӕ. Финалы рӕстӕджы штанга ӕрлӕууыд уӕрджыты ӕмвӕзадыл, фӕлӕ спортсменӕн йӕ бон ссис раст слӕууыны онгӕй сисын. По правилам силового экстрима эта экипировка, она должна быть. Но проводятся иногда турниры и без экипировки, просто с лямками. Потому что все-таки силовой экстрим — это такой элемент шоу, где в первую очередь нужно как бы удивить всех своей силой. Лӕугӕйӕ уӕз исын, ома становая тяга кӕй хонынц, уый пауэрлифтингы ӕртӕ дисциплинӕтӕй сӕ иу у. Йӕ сыххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у штанга кӕнӕ ӕндӕр уӕз раразмӕгонд къухтӕм ӕмвӕзады онг сисын. Спорты ацы хуызы ныры онг дунеон рекордсмен уыд бритайнаг спортсмен Эдди Холл. Бёрнсон ныр дыккаг хатт бафӕлвӕрдта ӕрдӕг тоннӕйӕ фылдӕр уӕз сисын. До этого рекорд принадлежал ему же, но он его установил в 2020 году во время ковид, и, к сожалению, тогда турниры не проводились. Пришлось ему созывать судей международных, взвешивать блины, чтобы все было на официальном уровне. Проводилась тогда трансляция онлайн, и он тогда потянул 501 килограмм. Тоже как бы весьма солидно. Цхинвалы дӕр спорты ацы хуызмӕ цымыдис кӕнынц. Уӕззау атлетикӕ уарзджытӕй бирӕтӕ, фӕлӕ нын нырма ис цӕмӕ тырнӕм, уый, банысан кодта Ӕлборты Леван. На самом деле это очень уникальный своего рода человек, самый сильный вот в данном движении во всем мире и один из самых сильных во всем мире. То есть равняться к нему, естественно, стоит, но надо еще учитывать, что наши ребята, они как бы совсем в других условиях занимаются. Но я верю, что как бы в будущем, надеюсь даже, что у нас тоже раскроется данный вид спорта, так как у нас физически сильных людей очень много. Ӕлборты Леван ма банысан кодта, зӕгъгӕ, федерацийы зӕрды ис къорд мадзалы бацӕттӕ кӕнын, кӕцыты сӕйраг нысан уыдзӕн спорты ацы хуызмӕ фылдӕр фӕсивӕды бацымыдис кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 22 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32, ӕхсӕвы 22 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33, ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.